Final vote. Let of you vote tonight. I le suafa pa ia o le tua, o le ona le malosi o malaga. O le alofa e whaavavau, ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le tua na o ia. E a fio e mea umalava ma o le pulenga e whao ngā ina, e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I tutono o tua oi na whaasinoina mai tu la fono o le tua, o se tofi pa ia tu fasolo. O mātou o tua siri e se, mātou te whātangisia i le anganga o le loto mawalalo lau pule whaitoa tasi. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo lafo inga, mo le whaasiri ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata nuu o Samoa. Lo mātou ta mai o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo whingalo la langi e peo na whaia le la. E fua i mai a te i mātou le aso nei a mātou mea ai tau mea aso. E wha mangalo i a te i mātou wangsa. Peo i mātou whoi na mātou whamangaro nātou. Ia wangalanga mai a te mātou. O whoi tai nei mātou ai le whausu. E rā vea i a te mātou ele. Wai o le mālo manama. A toa marvi i ngai whavaura. Amen. Whaftai. O te whasisilatu wa amatalia nei tau almanga le fono au whaitura fono. Tusi whamaunia o le filifilia. E tusai mai a inga o whai upu valus fulma le whai lona pui pui lua ma le pui pui pi. O le tula fono whai ngā palota lua fes fulma le iwa. O a ua tui ma le lifano vale toa sualau vile lua a o le malo. O au tui nātu ai nei le tusi whamaunia mo le sui tau wā ua tā ua i nei. Ua whiriwhiria a vea ma sui usufono le Palemene mo le malo tu tō tasi o Samoa. Mo le tu malo palota o sa fata lua. Tui a pua fuatongi le toa. Tui nātu lo nei lima i vai lele i le nei aso, se furumare tolu i ulai, lua afe luas furumare ono. Sainia tui male li whano vale toa sualau vile lua, ao o le malo. Whatau toina o suius fono fau o le Palemene. A o le ia fio mai le suius fono i luma o le laulau mo lana tautonga, o te wala watu ina i e tu lai a o whaitau ina tu la fono la i titi o a mio tau aloa wha Palemene. Tu la fono la i titi o a mio tau aloa wha Palemene. Wha mtalanga o wha moe moenga.
O le matawhai o I patino a suis fono uma o le Palemene, o le tau sia leo tūlanga o pito I sili o na mawalunga o winga tau waloa. E pui puia ma whātū mawina ai le mamalu o le Palemene, ma whai ai tau ma whainga uma e whātū mawina ai ai inga au tū o le whawai. O ai inga au tū o tā ua, ua wha moe tu ina atu ai ni ta iala, I mani tūlanga I suis fono taitasi o le Palemene, e te tau ona whātino ai o la tau tiute, ma mata whai o I se tūlanga to atasi, po o ile au te lenga. O ai inga au tū, mua, wha maoni le atunu uma ona tangata. Suyus fono uma e te tau on tau siam ta upo le tau tonga o le loto wha maoni, I taimi uma ma tau sia le mamalu, ma le alo I o le malo tuto o tasi o Samoa. Ana wha la po te pitonga ma ona tangata. Lua, wha alo I tūla fono. E te tau suyus fono uma ona tau sia tūla fono o Samoa, ma pui ai inga au tū o lo I tonu o le whawai. Whasalanga. O le solia o le nei tula fono lai titi. Toru, whaaloalo I tangata uma. E te tau suus fono uma na whaaloalo isi suus fono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo wha pea foi ma le ngaluenga I tūlanga mamalu. Wha maoni le wha I tū au. Ai maise le whaia o le amiotonu I taimi uma. Wha tinonga le o le pule. E te tau sus fono uma ona ilona pui a wha tūlanga la tōm ta uputo tino. I le pui pi, wha o ngā so se whamtalanga ma whamtalanga uma, na maua mai o la tō tofi wha le malo, male I le pui si, wha tino so se malo si po pule na maua mai o la tō tofi wha le malo, mo na o le lei o tangata lautele, ma pe a whai e tūlai mai o so se tūlanga tala whea ngai, ma se tūlanga moni e whete na iai a ia. Pe I tūlanga tau tupe le suis fono lava ia, tupe wha le tūlanga fono, po se a ia le suis fono, e te tau o na mana o mia e wha sila ina atu, ma le whai o so se la sanga, e ave e se ai sea whete na inga, po o le a wai atu I le nā wheutanga inga tau pisinisi. Mana o ngā whapitoa mo minsta ma istangata o lo umia tofi whale malo. Suis fono uma o lo umia tofi wha Palemene, o so se itu a inga o mana o mia, e usita ia a toa ia inga autu, e pei o na whamatala inga I lunga ma e le tau, I lalo se so se tūlanga o na whaia, o so se whai unga, po le tuina atu o se malosi o so se itu a inga, po le a lava, e tu sa ai I se mata upo le a mawai, e le sui sufono, so se whao poponga I ana mea tō tino, po o seisi wha manuyanga. Whasalanga. O le solia o le nei tūla fono lai titi, o le a ono tango fia el komite o tūlanga aloa ia ma mi o tau aloa, po e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. Mo le whatino ina o le tautonga ala o fionga sui mamalu, o te wala watu ina ia e fio mai lumanei o le laulau, mo le whatino ina o lau tautonga. Tuulo wa au tau matau lungo tu spaia. Taulo suafa ma fai tau lau tautonga. Malosi malava. Le au fa maoni ma tau avena tonu, le lo tonu fa maoni.
il malo tuto tasso Samoa. Ma le au fatanu wina male tau. Ai male fa maoni o tiute. E veai o se suis fono o le Palemene o Samoa. Ia so ni mai le tua ia ta. Malo whaftai lau fionga ia se I whaasai ane pe por tautonga le sui mamar. Ia utui nātu fo I ma le fiong pa ia le tua. Ia e whai masulu I o au ia ma le mamalama I o wala wala wina. Whamanuia le tua le wala wina o lau fionga le sui mamar. Saunoanga whaminsta le fionga le Palemia. O tā pāmar whalalo lo fionga le Palemia mo lau saunoanga whaminsta. Atalo fatu I le nganga whaloalo I le maluta wee o le Palemene I le nei fo I tai au fau. O le nei, ua maua I tātou le māloe le mawhai o na luluina. Ia tātou whawhetai I ai. Tātou te au nai I le tua ma le mingao, ma le matau ia fia mai o ia. A wafo I o lo tātou atua o le afi e mama ai. E whiriwhiri le loto le tangata o lo nala. Ao le li na te whaatonuina le mea e ui ai o ia. Lau a fionga le whonga whetalai o le maota whono Samoa. O te whaatalo whaatu le tūlanga lo ia a wale pa ia mawalunga o le tātou Palemene. Ai mai se le whaafonga tāpua I mai a Samoa I Samoa nei mātu nuu mamao. O pa ia o tia whau, o pa ia tu mau. A wale malai o le whau tu ngā tangi a Samoa na whiri tupe toa ai. Tupu matamali, tupu mai o Samoa. O le malai le nei, o le malai o tofinga ma le tanga mamanu. E sa ili ai ao mai o malo Samoa nei mātai ao. Ata lofa atu ai le nganga whaaloalo, le a fio le Palemene le nei tai au fau. Io lau fionga le sui Palemia, minister kapeneta, minister langolango. Io lau fionga le taitai o le tuangai, sui taitai, sui mamalu o le nai tu o le mota. Ai mai se foi le paia o Samoa o poto, ua tātou moli mawina I le nei tai au. Le whaatautoina o le sui mamalu, o sa fata numela lua. O le paia lava lea wala fio o le paia o le ainga sa tunu mafono. O le paia o le whale o lunga tanifa. Tia mai whaurulunga ma le whaasuanga. Tapau tausi alalatai tau lau niu mai tu tangata ma le nofa tula ma le mamalu o le alataua. Paia fo le tapu inga maua wa Samoa I o na tulanga whalupe. A inga ma la tama mo la tu wainga. Leo so ngā tu mo mapule I tu au ma la taua. A inga I le tai ma le vaa o fonti. Pa ia I o Samoa e tu maua wapa ia faltala le lei. Mamalu fale atu nu tainane. Mamalu fale malo.
E whai tia fo ile nganga whawhitai le tapu inga mau o tātou uso il malo sa sae. Tutuila mamanua tai nane le whainga malo. Ai wau tūlai le awa ma le whaalolo tele le nei tai au e ofo lo fatu ma whaatalo fatu. I le toi au whanga poto le tātou Palemene o no tātou porkalame whaatatitia o le Fonotaga i le nei fo i masina. O whamalo le tau atai, whamalo le ngā lulue, o whamalo le whitai tunga i le tātou Palemene a wao tātou whaivalo filima. Na whiri ai tātou e Samoa, tātou teo mai e tau tua le atunu. Ai langona foi le nganga whawhetai le nei tai atu matila. O na ua whaatino ai nisi o tō whinga aloa ia le tātou whainga malo. O na o mea ua tūlai mai le savalinga o le nei lima tausanga. E leo tō nā masela ina le nei tai au. Sa whātau tō ina aloa ia ai se tasi. O sui o le Palemene e avea ma minista fau o le kapeneta. O le fionga ia honorable tea to ala peatu. Tainane foi le tātou muli mawina le teimile nei, le whātau toina. O le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa. E avea masui o le Palemene. Le mai ai o le whātinonga o tūla whono whainga pālota. Ina ua whetu ai muni au le tō whālo nei tu malo. E suia le vaenga whai e tautu ai. O le nei lau o whaatino le tae au le nei. Ma ua tautino le solo le tō wha ma le whau tautanga le tu malo. O sa whata nu me le lua. Ua mafu ai o na tātou penei le so. O le viinga ma le whamanu e foi le atua. A wa ana le aila na pule whasoa. E a e fua le so. Te whaelo ina voi le nganga whawhitai tele le tāpua i mai a Samoa. Na o fionga i leo mamalu le malo ma lau musiofo. Sui o le fono o le sui tofia. Ai nane le ofisa o whaamsinonga ma le whaamsinsiri. Ma le tafa tolu o le whainga malo a Samoa. O whamalo le ngā lulue, o whamalo fo i le onusai. Au whaiva lava ia o le Palemene. Ma whaiva o le malo e pāpā a veloa. Ina ia whaau au lo tātou walawina mo Samoa. E iai fo i le nei tai ao, na whātau tō ina ai, le tātou pule masua tu Sicily. A wā le whaawawina o lea fo i whaalau o le tātou malo. Ia sanga ia e la ia o ai o le tai. O umana whamanuia i le fionga le li minista. O umana whamanuia i le fionga i le li sua tu Sicily. Au le nei tai ao, mātou whamani atu i lau fionga i le li whaipuli. Lau fionga tu ia, ua fotongi le toa, ia uru whale mai le fia o lo wari. O lea wa tātou mafuta, ma tātou miritino, ono le tō wha, na ae le whautautanga, lautu malo, e te fio mai nei e la lango le whainga malo, a wale tautua ina o Samoa. O mamana, tanga ia e ai o le tai, o le whiau wholo le tai au le nei, tātou teritonu le tātou walawina. Ma o le tātou walawina, o le manuia le nā mai le tua. O te whangaina fo i le nei awanoa tā ua lau o whionga le whonga whetalai. O te whailoa ia alo ia atu ai le whaafonga mai e Samoa. Mai se leo fia le nei Palemene le nei tai au. Toi whetu na inga uma o tō whinga o le kapeneta. O nau tūlanga ua tūlai mai. O manatu ai, tātou te whetu na i muni au. I le me siri na tala whengai. I le nei taimi au au li ai le se fulu masina. Talu o na tūla i le whainga malo. O no tūlanga po i whesuia ingo i ungo whaamsinonga. O toi whetu na i ai le kapeneta e whapea. O whamaunia mai le aso lus fuluono me lua fe lus fuluono. E whailonga lo ia ma le tōwhia o le fionga ia honorable muripola ana rosa ale muri o. E na te tau aveina le tofi sui Palemia se ia mai a le nei no foinga. Ina ua mai ai le whamau ese o le fionga ia honorable toi lupe wa au tele pa murinuku o na semo o na whai unga al whamsinonga.
O le so fo i le utofia ai le fionga ia Honorable Te Apeato, e vema minister ka peneta na te tau aveina le mtanga luenga le fono o awhai tula fono, ma le komisina o surfainga. O le so fo i, o le utofia ai le fionga ia tu ia pua fotongi le toa, e vema sui minister i le mtanga luenga o le fono o awhai tula fono, ma le komisina o surfainga. O nisi o whetunga ina matanga luenga whaalapo tonga al malo. Mumua. Komisi o ngā luenga al malo pisasi. O le atu inatu le fionga sui Palemene. Honorable Muripola Ana Rosa Ale Murio. O le komiti o le whaatulangana o totongi le malo. O le atau ave lea e le fionga sui Palemene. Honorable Muripola Ana Rosa Ale Murio. Tolu. Ulenga o tina imu, ma whaawelawe tupu whaafosei fesa, o le atau veina lea le fionga le minista o soifua maloloina, Honorable Va'oao Salu Olofipo. Whaalapo putonga me tau whale, Samoa Housing Corporation, la atu inatu le minista o ainga, maanga psotai, Honorable Moi Whaawo, Julius Akui. Lima, no whaanga whaapitol toi fuata ino tupulanga talavou, Olo Manu Center. Le atu inatu le fionga le minista o ainga mafsota inga, Honorable Moi Whaawo Julius. Ono, Committee of Scholarship Committee, o le atu inatu le minista o aonga maanganu, Honorable Aiono Aleki Ekeloma. Fitu, ulenga le whaafoino kasino matalonga whaitupe esese, Gambling Control Authority. La tu inatu le minister of Pisinisi malaman via Malaypa, Honorable Fata Ryan Schuster. Valu Committee of Petpetinga TAP. La tu inatu le minister of Pisinisi malaman via Malaypa, Honorable Fata Ryan Schuster. Matafa yo ifo wala fengai malparmia. Momua. Tanga luenga o nga luenga fela weinga matina SS. MWTI. Lua, Pulenga Suavai, Samoa Water Authority. Tolu, Falabo Tonga Malosi, Tauletise, EPC. Fa, Pulenga Tawafu, Mataulanga, SPA. Lima, Falabo Tonga Tauvao, Samoa Shipping Corporation. Ono, Pulenga Taufela Wainga de la Wilele, LTA. Fitu, Company Va Samoa Marpi Fala, Sa. Palu, Pulenga Mleva Lele, Airport Authority. Iva, Company Va Lele, El Samoa Waste. Oisim Tafayoi, Valele Savili, Civil Aviation. Fufuanga Mo Pulenga no Fuanga Taulanga Puma, Mala Pacific Forum Line, PFL. O Minister Langolango mo le Palemene. O mua Honorable Moi Whaawo Julius. Lua le fionga ia vui inga sione inga. Tolu le tofai tau tuave se iuli la faitele tai titi valoanga. Ma le luna wha, tofai a siata ta vui tafu. Minister Langolango mo le fionga le sui Palemene. Honorable Paunga, teo matavui tala lelei Paunga. Minister Langolango mo le minister ele mafua ngā whanua Honorable Fesolai Apolu Tusiupu Tuingamala. Lawa fionga le fonga whetalai o whetuna inga nā le tātou ka peneta ua manatu e tatau o na whetunai. Ina ia so o le whau ma i alu i le au tā wheloa tā penanga le tātou whainga malo. Se furu nei o masina Whenga iei pēr whainga malo, maana whainga whawai, maana fufuanga lualu mau, ma polo kalame wa na whailoa ia Samoa. Le lava e whasolo, taulumanga, e peio na fufuina. E leo te nāma sela aina fo i le tele o whawhita au li malui tau. O lo whengai ma le tātou whainga malo. E tai, sau noa le tai o le sau ninga le tai au le nei.
e siri atu le te leo le atua o lo tātou tāpuai ma ta talo iai. Ma ua suia whawhitauli e a vea malui tau. Ka ua whionga le whonga whatalai. Sa tātou tau mawai futia ua sola ma so walu le nafo iaso sa tātou tau awa me ai tau lumanga o le tātou Palemene. O le fono usu a Samoa. O le tofa saili, ma le tofa tatala, ma le tofa mau. E saili ai le manuia o Samoa nei matai au. Peitai, vi ia le atua ilo na lofa malona ngalelei. Ua mawhai o na tātou toi au whanga poto poto le nei aso. A vevo le nei avanoa ta ua e whawhei loi atuai. Tātou sui su fono ua lewa na tātou le mafuta le sui o sanganga nume le wha. Ia le atua o tātou te liu mai ua maua lo malosi. Talo i le atua ia papa veloa tong fitinga, ali fo mai. A walo whenga iai mangase ngase o le tino. Lau a whionga le whonga whetalai. O te tatu pe le to o ma o te pai le ata. Le anga e leise isi maota e whai mawainga Samoa. Au tāpua ia le tātou whono i le nei fo i masina. O le tatalo lava whaatau anau i le atua. Ia fo e mailo na nganga e lima taitai nai le nei Palemene. Tātou te amai ai le file mua o le atua. Ina ia taui ai whelafo inga o le tātou whainga malanga. I le to e nā masela ina. O tātou wawa ai lunga o penga ta whailangi le lau whale ai nā. Le fuelo ulu ma le lau meto li a savili. Lau a whianga le whonga whetalai ma le tāpua i mai a Samoa. E le ai sa tātou mea mau ai. A le maota le nei. O le maota le nei e wha manusina ai le tō wha Samoa. Ta tala ia o wafa, ma tātou tala noa, wha tai tai o le tunu. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. Le mātou te talo, alo whangia le atua, le tātou whono tanga fo i le nei masina. Te pa ia ma le mamalu maulungo au whainga luenga le malo, wha urulungo mtanga luenga, wha la poptonga mai tūtino umo le malo, ua wha malo le ngā lulue, o wha malo le onusai. O tau whai walo filima, o tau ngā luenga, ma lo tau tautinga, e le aise yata o le rafu e maringi fua. Ma e tau ia le atua, le tau tua e whai ma le wha maoni. O le mātou te talo le nei tai ao, lau whionga le whongafitalai, sana ia e ai o le tai, au wā le wha moe moe. E tāpo e mai a Samoa i Samoa nei mātunu i mao, Samoa e le atunu pele. Pa ia lava ua inga ma tapa au, ma whaleu polu a tofinga. A ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa, ma a inga te whaiwha. Tai nane a inga nei li iti ala malama, na e moa ala malama i saua e suruia Samoa. I le ao le malama. O manu na, i lautau tāpua i mai. A o alo le Palemene i ona whaiva alo filima. Ina ia maua ni ai o ia, a wā lau tāpua inga mamana. Ina ia maua se manuia o Samoa, nei matupulanga o lalo vao whai mai mo le rumanai. Ia manuia tele, whasau ngā Samoa tāpua i mai, manuia lau a whionga le whangawhitalai ma le Palemene o Samoa, e mai se Samoa poto i le so, soifua mai manuia. Ua whamalo sau noe lau whionga i teitai malo, lau whionga i ripa nia. Ia ua whonga maua le maota e alfa whonga Samoa lo tāpua i mai. Ia e tusa foi o whesuia inga, o tiu te tau ave alo au waa le kapeneta. Ia mai manatu na fua, ia o whesuia inga lava ina ia maua le vi inga o le tua war tau tua ina le malo. Whamalo whaftai tāpena lau whionga le teitai o le malo. Whasisilanga ma le teitai o le maota. Tu sai ma tu la fono tu mau iwa sfumaleono al Palemene, ua tu ina tu nei le whasisilanga le fono au au fai tu la fono, mo le ilo ina o tu la fono tau whaofi ua ta ua ilalo. Mo mua, tu la fono tau whaofi o teu te unga o le tu la fono le whare tupe tu tonu o Samoa, lua afe lua sfumaleono. Lua, tu la fono tau whaofi o teu te unga o le tu la fono tupe teu whaafai ngā luenga ina, mai fafo lua afe lua sfurmaleono. Tu ina atu ile nei aso sfurmalefitu Aukuso ile tausanga lua afe lua sfurmaleono, sa inia ono pola aulia le mali e toa, pola taivao fosi, tai tai o na mauta.
I le tūlanga alo ia o te whātalo whātua I le nei tae au. I le pai o le Palemene, malo tātou maota nei. I le fio lau fionga I le Palemia, lau fionga I le sui Palemia. Whapea fionga I minsta o le kapeneta. Ai tai nane ia fionga I minsta langolango. I le aitu o le maota, I le fio lau fionga le taitai o le tuangai. Whapea lau fionga le sui taitai ma sui mamalu uma o le Palemene. O te whātalo whātufo I le a fio mai o whaururunga o mtanga luenga, ma whālapo tonga tumauti o le tātou mālo. Ma le mamalu o le atunu o mawhai o na tātou mafuta whātasi I le nei tae au. O te ofo alo whātu ma whātalo whātu I lo o tou soifua laulele. Mālo le langi mamā, mālo le soifua manuia. Whaftaia le atua sisiliese o no lona tausinga ma lana taitainga alofa. O lona anga lelei o mawhai e o na tātua o lia mai le nei aso. E mai se o le toe tau au fia ai o lana Palemene. Ia whaawa upea o na tātua vivi I mawhaane ne I lona suafa pa ia. A wā o ia o le puna o le poto. O le mamalu, o le malosi umalava ma le file mu. Whātalo whātufo I tāpua inga le atunu pele, lau fionga I le amamalu o le malo, ma lau masiofo, a fionga I sui o le fono o sui tōwhia ma o tō wharitua. Lau fionga le whamasinusili ma le paia o le vasenga o whamasinonga. Le paia ma walunga o Samoa I ona tūlanga whaalupe lupe ina. Ai mai se o lau whainga luenga paia le atua o lo tatalo ma tāpua ia pia whaiva a le malo ma le Palemene. I le ngata I lea, whatalo whatufo I le mamalu o Samoa o lo alala ma pāpā au I so se tafa o le lalolangi. Whaftai la utou tāpua inga, ma la utou lango lango e lea unoa. O le paia la valea I ainga ma tama ma ainga. Le usonga tu mua mapule. I tu au ma la taua, ainga le tai ma le va o fonoti. E le whangaru ina fori tāpua inga na I o tātou uso I sasai. E lau fionga le kovan siri ma le lutena kovana. Presidente le senate ma le whongwhitalai o le maoto sui. Ma le mamalu o le whainga māloa tutuila mamanua I o tu langa whaalangia. O pa ia wale a fio whaasuanga ma tama matua, a fio whaatui ma whitalai ngai tōtō. E mātou te whaataro whaatu I le nei tae au. Ma lor soifua manuia ma le langi e mamā. Fia whaleo fōi se whaatalofa le whonga whitalai le sui mamalu e pei o na whaatautō le nei tae au. Lau fionga le sui sfono mo sa whatalua. Wha malor tawivi, malor le on sai ma le whaatotoa. I le whaingo fia le sailinga o le finangalo taritonu o lo I tū malo. Lea ua mori maunu maota e le whaatuatuanga lo I tū malo. Ua afuai le nei tae au. Malor tawasa, malo whai o whaiva. O le tatalo, ia whapuna whanau manuia o le tāpua inga le I tū malo ma le atunu I o whaiva lo fia au. Whatama ainga mai le langi lo finangalo, e tapa au I ai lau whatama soaringa. Manuia tele lo tūlai mai tau aveino le nfoa o sio I tū malo. Le fau alo atu, mo le tātou ngā luenga I le nei aso. I alo whangia le atua, o le atua le whaavai o Samoa, o ia na tali mai mo le sailinga o sio tātou malo tūto atasi fi le mu. Whataleni mai e ia, so utou finangalo, e ala le tō whawhetalai, e so ai le pule ia tātou whe lafo inga I le nei aso. Manuia le usunga fono le pai o le maota, wha manuia le atua I lau tāpua inga Samoa. Wha waupea isi wha sisilanga al whongwhitalai. I le pai o le maota nei I le awhio suis fono malu uma. O nao se wha manatu o le whongwhitalai I vaenga tāua o le a tāua I lalo, mo le tausia lava o le mamalu o le Palemene.
Mua, o mai tauina pei taimi o tātou Fonotaga, ai mai seo proceedings. Ma Fonotaga komiti wha Palemene, le tau sisi ai e nisi suus fono, lona le la e mamalu, mai e pei o le ai o se fusiua, pe a whai o le ai fo iso pe lau e tulou maota. O te toe wha manatu atu ia utou o fionga. E tutusa lava Fonotaga ia ma tātou Fonotaga o lo wha tino ina i tu tonu, o le maota fono le nei pei fo le nei tai au. E pei ona tau si ai, la e alo i o suyus fono umba. Lua, o se leo sa tu natu le fonga fitalai ave atu fa te tau le fautuanga i autou telefoni fe avea i te tonu na mota. O te toe fa tūlanga atu fa penei le sao. E mawhai ona e whaonga ia fa silent. Aua ne i whātatangia, ona o lona tūlanga tā ua, o lo mawhai ai na whasota i mai nisi o ofisa sili, i a lato minista i ni waenga tā ua, e whaamanatu i ai, a o tā pena se fina ngalo lea matanga luenga, e tā wala atu le minista. Whātasi ai manisi whaamoe moenga tāla whea ngai, e whesota i ai a o whai le fono. O le lea mana i e suis fono lea tūlanga, o le a whaatino ai le ngā luenga le sātini o mota. O a whaasauina sua whaatoa po le whai o sus fono sa lenga lua e pei o na saunoa i ai e le tātou Fonotaga ua mawai. Laua fionga le lua sa ngato ka rene so seni ua atoa i ai ia whalanginga o laua fionga. A o i ai pēr e whaasao ina o suafo sus fono le Palemene. E whai uatu se whamatalanga le nfoa le mta upune nei. E whito i tonu lau fionga le taitai o le tuangai. O no se mata upu sa e whina winga ngai se tasi o fufonga whetalai sa no foia le nfoa le nei. Ai ua whamawina fo i whamaumaunga o Fonotaga, Hansard. Mo ua te taulo o na fua se tapa. Peitai wa o mata wina wa e fina wina mai e ala i upenga te whailangi. Ai o i nei le maota sa a matalia ai. Ua mai au na tā pāri whonga whitalai se wha maunga aloa ia whaari tūla whono mai lo ofisa o whamsnonga whanua masuafa. Whatasi ai ma le pepa pālota sa tau wai le sus whono ngā ngai fo maunga no me le tolu i le pae inga le nei. Lea ua vea nei mataitai o le mālopo o le Palemia. I lona whaonga ina o le suafa la uli a le mani e toa. Peitai ua te tauloa o na o iai se leo o fufonga fitalai. A whai lava e te sila fia ina iai, pēa se isi la asanga whare tūla whono, e te lu ina ai le whai unga le whamsinonga whanua masuafa, remedy, o laule na whai unga saoloto. Peitai ono se mata upu sa e a matalia lu ina te tonu le maota le nei. Ai ua whai umai lunga wai alesi whasaralau ono umanatu lea o se mata upu ua whapisa o ma ua vasanga ma le maloso tu la fono tu ma uivas furu ma le tasi ma le ivas furu ma le lua uinga faso e sa. E te tau foi ai tātou sui o le Palemene o na amana ia i unga o whamsnonga. O le isi tu tino te whaataua ngai o le malo. O le ala leo tu lalo atu o le nfoa. Le anga ua tautalangia ulu lapa e tusa o le amata upu. O le tu tā ua e lio iai le nfoa i laua fionga. O na ua manino le contempt of court ma le contempt of parliament in mata upu le nei. O le fautuanga le nfoa i laua fionga o se tau velo alunga il Palemene le nei. Tātou whawhiwhi le mō le atunu. Sa mō le atunu, sa mō fōi o le ainga, ua whesota i ona ngafa. Tui nātou pepa. Mua, pepa le Palemene lua whelosfulu onu, lua whelosfulu fitu nu le numero 5 tolu. Tali le malo i le pepa numero 10 ma le vara. Li poti le komite tu la fontu mau i le pepa numero 10 tolu. Li poti faltau sanga le ofisa tausi ma vaenga lua whelosfulu tolu, lua whelosfulu whā. Lua. Pepa le Palemene lua whelosfulu onu, lua whelosfulu fitu numero 5 whā.
Tali le malo le pepa numero 12 le pote le komite tupe maua i le pepa numero 12 le pote whatau sanga le kampani o pulenga o whaaputunga tupe teu whaafai ngā luenga o mawenga tausi lua filosu wha lua filosu 5 tolu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 tali le malo i le pepa numero 12 le pote le komite le vaenga se i le pepa numero 11 le pote whatau sanga le o nanga wa Samoa lua filosu wha lua filosu 5 wha pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 tali le malo i le pepa numero 5 le pote le komite tu la fonto mau i le pepa numero 7 le pote whatau sanga le pensione le Palemene lua filosu wha lua filosu 5 pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 tali le malo il pepa le Palemene numero 12 le pote komite tupe maua i le pepa le Palemene numero 7 le poti whaltau sanga whaaputunga tupe whaamanuianga mo tangata anu matua lua filosu wha lua filosu 5 ono pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 tali le malo il pepa le Palemene numero 2 le poti komite tu la fonto mau le pepa le Palemene numero 2 le poti whaltau sanga tangaronga le Palemia ma le Kapenete lua filosu 3 lua filosu wha ma le pepa le Palemene numero 2 le poti komite tu la fonto mau i le pepa le Palemene numero 7 le poti whaltau sanga tangaronga le Palemia ma le Kapenete lua filosu wha lua filosu 5 fitu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 5 le pote whaltau sanga le whaltupe o atinai lua filosu wha lua filosu 5 valu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 10 le pote whaltau sanga le komisio lau whainga luenga o ngā luenga le malo lua filosu wha lua filosu 5 iwa pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 le pote whaltau sanga le ofisio whai numero wha mawina lua filosu wha lua filosu 5 ma le se fulu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 le pote whaltau sanga mtanga luenga se fua maloloina lua filosu wha lua filosu 5 alora lo fio tu ina atu li poti komiti wha Palemene pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 le pote le komite tupe mau tupe tongi i le tula fono tau whaofi o le restala o whamtalanga ma whaamaumau tau nonga tupe lua filosu 1 lua pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 le pote le komite le vaenga tau tamau ainga i le pepa le Palemene numero 7 le pote whaltau sanga mtanga runga tiutem tupe mau lua filosu 5 lua filosu 5 ma le tolu pepa le Palemene lua filosu 1 lua filosu 7 numero 11 le pote le komite le vaenga tau tamau ainga i le pepa le Palemene numero 10 le pote whaltau sanga mtanga runga whatoanga mwhainga whaiva lua filosu 5 lua filosu 5 alora lo fio la fo te fono komiti wha Palemene tu na mai lau whionga te fono komiti tu la fono tu mau tau whainga palota tau sangam tau whinga whawhawai mo le lafu Aftai lau whionga li fong whetalai vi ia langa leo lea tua ni tai au matungo fie e me se foi o lulua iaso fono usu malo Samoa e wo utula iaso ma le avatele lau whionga fong whetalai taluai e le mai ale lei lo ilonga le ne komiti inga luenga o ta wei lalu mua pepa le Palemene lua ono lua fitu numera se fulu li poti fale tausanga le ofisa lo yasili mo le tausanga fale tupe lua fa lua 5 ma le lua pepa le Palemene lua ono lua fitu numera 5 li poti fale tausanga le ofisa komisi fainga palota mo le tausanga fale tupe lua fa lua 5 le ala leo le tula yatu ma le faalo al tele fatu le lafo ne yatu sai mai ingo tu lafo no tu mau se la ono pui lua tal sanga ina se fatangana ale ne fono awa fai tu lafo no
mo se taimi whaopopo se wha mai ai loilonga le nei komiti ma toe li poti mai i nei whono au e se Fonotaga o lumnai mai whaaloa lagu. Whalua i la fionga le sui minstao ngā luenga tele whapea voi la fionga le minstao longa lango o tālonga. Siri po la whamaunia lafo e whingara isa uno mali oe a wese le ai ua manu malo le ioe. Tula mai lau fionga le teitai whono o komitu tupe maua ma tupe tongi mo le lafo. Lo fionga le fonfitalai, taluai e mai a lei loi longa, a le nei komiti inga luenga o ta wailalo mua, pepa palemene lua olu fitu no mela sfutasi, li poti fal tausanga al falaptonga o mea tau fale Samoa, mo tausanga fal tupe lua olu lima, ma le lua, pepa palemene lua olu fitu no mela sfutolu, li poti fal tausanga al falaptonga in siwa tausoifua Samoa, mo tausanga fal tupe lua olu lima. O le ala lea o tūlai ma le whaaloalo e whātū le lafo, ina ia tūsai ma ia inga o tūlafo tu mau se lau ono sifuru ono pui lua. E talosanga ina se whātangana, a le whono awa whai tūlafono, mo se teimi whaopopo, e whamae ai loilonga le nei komiti, ma toi li poti mai ai le whono awa i se Fonotaga o lumanai. Whalua le whionga le minstao whila wainga whapea fōni minstao tupe ia ma le minstao wala wha te konlosi. Siri po la whamea nia le lafo e whina le eisa ono ma le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe. Tula mai lau whionga te whono le komiti o le vaenga tau le wawhea loa i mo le lafo. Loilonga le nei komiti, i le pepa palemene lua whiru fitu, numeras fumalua, li poti whatausanga mtanga luenga tina amta mai tai, a tina e onu ma whiwanga, ma anga psotai, mo le tausanga whatupe lua whiru lima. O le ala leo le tulai ma le whaaloalo e whatu le lafu. Na ia tusai ma ia inga o tulafono tu mau, se lau ono sumaleon, pui lua, e talo sanga ina ai se whātanganga ar whonga wau whai tulafono, mo se taimi whaopopo, whamai ai loilonga le nei komiti, mo toi li poti mai le whonoa wau, i se Fonotaga o lumana. Whalua la fionga i le sui minstao whila wainga whapea fōi le sui minstao whate kongolosi ia ma le sui minstao leo leo mwhat pui. Siri po la whamau nia le lafo e whina sa unua mai le ioe, au ese le ai ua manu malo le ioe. Tula mai lau whionga le sui te whono le komito le vaenga o atina ese mo le lafo. Ia, o leo manatu o leo a whio mai lau whionga le te whono. Ia, tula mai lau whionga le te whono mo le lafo. Pātatu I lau whionga le whongwhitalai mo lo wanoa. Tula ia tu mai whaaloalo nei tai au. Lau whionga le whongwhitalai. Talua ia le mai e leilo ilonga le nei komiti ngaluenga o ta wailalo. Mua pepal palemene lua olu fitu. Numelaiva. Li poti fa tausanga al pulenga o whelawa inga I lauerele mo le tausanga whale tupe lua tolu, lua olu wha. Lua pepal palemene lua olu fitu. Numela whaasfulu li poti fa tausanga al whala poptonga o waa Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua olu lima. Tolu pepal palemene lua olu fitu numela whaasfulu Li poti fal tausanga al pulenga suawaya Samoa mo le tausanga fal tupi. Lua olu lima. Ma le fa. Pepal palemene lua olu fitu. Numela fa li poti fal tausanga al fala poptonga. O le malosi fal tise mo le tausanga fal tupe lua olu tolu. Lua olu fa. O le ala lea tula iatu mal falo alo e fa tulafu. Ina ia tusai mai ia ingo tu la fontu mau se lau ono pui lua. E talo sanga ina ai se whatananga fono au fai tu la fono.
mo se taimi whaopopo e whamae ai loilonga le nei komiti. Ma toi ripoti mai ai fono au i se Fonotaga o lumana i maleangang whaaloalo. Whalua le whionga le minsta o le sui minsta o le leon whai pui pui whape for sui minsta o tālonga maranga o le fio tangata. Siri pora whamauni le lafo i whinangaru sauno mai le ioi. A wese le ai ua manu malo le ioi. Ngā luenga o le aso tau le malo whai taunga o tū la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o teu teunga tu la fono o whale tupe tu tono sa moa lua afe lua sifu leono lona whai taunga mua. O te tāpā ma le whaloalo lau whionga le minsta o tupe. Lau whionga i le Fonotaga o te whātu le lafo. Nei e whai tau ina nei tu la fono tau whaofi o teu teunga tu la fono o whai tupe tu tono sa moa lua o lua ono. Ilona whai taunga mua. Whalua le whionga minsta o tālonga, whapea fōi le whionga minsta o whatoanga, ma le minsta o whamsnonga. Sili, po la whai tauina nei tu la fono tau whaofi o teu teunga le tu la fono le whare tupe tu tono sa moa, lua o lua ono ilona whai taunga mua. O eo whinanga au ese lele ai, ua manu malo le ioi. As tula fono e teu inaile tula fono le whaltupitu tono sa molu afe sulma lima. E wha malo si ai wharapu tonga o tiu te tau ave, tuto o tasi o tūlanga tau tupe e malmawhai on tali atu o whaltupitu tono sa moa. Ia wha atu ina stai te fono le komiti whaatino e tuto o tasi. Ma ia ai tō whinga manino, wha tūlanganga o whaatinonga ma le wha tūla i seina, ma mō mata upu e fsotai ai. Lua, tu la fono tau whaofi o teu ngar tu la fono tupe teu whaafai luena inga, mai fafo lua afe lua sifurma leono, ilona whai taunga mua. O te tāpā mar whalolo lau whionga le minsta o pisinisi ala manuia maleipu. Lau whionga le whangwhitarai, whātou le lafo, e whai tauina, nei tu la fono tau whaofi, teunga, tu la fono tupe teu, whawhai wana ina, mai whafo lua afe lua ono. Ilona whai taunga mua. Whalua le whionga le minsta so i fua maloloina, whapea foi le minsta o tinama te maitai. Siri, po la whai tauina nei, tu la fono tau whaofi o teunga, tu la fono tupe teu whawhai ngaluenga inga, mai whafo lua afe lua sifumare ono, ilona whai taunga mua. O eo whinangalo iei sau noa mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. O stula fono e te wail tula fono tupe teu whawhai ngaluenga ina mai whafo lua afe, o le tula fono ina ia, pui ai le whamtale ina o winga, whamtale ina upu mō le, o lo teu whawhai ngaluenga ina na tupe mai whafo. Ma toi te wail whamtale ina upu tupe teu whawhai ngaluenga ina mai whafo. Pui pi, ai mo lisi wha leo, ma le lisi wha tapula ina o pisinisi po o ngā o yo inga tau tamau ainga, ina ia wha tonu ina mai tonu tu la fono wha tonu. Pui pusi, toe wha manino ai le wha ngā solonga o tālu sanga, mo se tusi wha maonia o le restala ina o tupe teu wha whai ngā luenga ina mai whafu. Ma mana onga mo le tu ina atu, po o le te ena o le wha matu ina atu, o se tusi wha maonia. Pui ti, wha malo si anga ole mtanga luenga e mata i tu waile tau sio nei tu la fono. Pui e mawhai ai le matanga luenga o na wha o ngā wha mtalanga mai pule wha tonu i atunu i whafo po o la laso upu ale malo ma wha aso atu wha mtalanga i isi la laso upu ole malo e na i soso nei le wha atinoina o ana ngā luenga tau ave i lalo le tu la fono ma pui F ai mo wha moenga e fsota ai. Tolu, tu la fono tau whaofi o le restala o whamtalanga ma whamaumaunga tau nono ngā tupe lua fe lua sifumare ono. Ilo ilonga hau iri. Ia, ono leo tātou tau tonu mai lava fo i le
malolonga masani ai le taiao o nei ilo le manatu no foa a tātou toi taliu mai i ona tātou wanga i lole i le au ililinga o le ilo ilonga au ilo le tulafono nei o tusai o tulafono tau whaafia restala o whamtalanga o whamaumonga tau ngonga tupe luafe luas fumoleono o le mele o te whasisi la tuai o le awhatatia ese ngā ruenga le fono au mo lana malolonga masani o le taiao